Manera bo ta mira nos ta aki na Playa Piskadó na Banda Bou. Piskadónan ku ta piska aki tin un mesa chikitu pa pone piska, e dak ta chikitu pa asina nan por ta mas trankil. Trata e kliente, kuida e piskanan, skama piska. Pero nos ta ban kombersá ku Boy van Thijs ku ta ban splika nos tur e detayenan kiko eksaktamente tin ku sosodé òf kiko e piskadónan ke pa yuda nan kuné aki na Playa Piskadó. Foi 2008 mi mes a saca un laga un hende traha un tekening, un plattegrond cu tur cos, cuanto costa pa nos por a ampli'e. Pero tur e gobernantenan cu tabata na turno nunca no a aprecia loke mi a trece dilanti. Pero mi ta mira boso pirsi bosan a haña un sponsoring cu a yuda bosnan, esaki? Si, esey ta Banco Caribe semper haci'e. Pero di e dak si boso a haña un sponsor ni gobernante ni no yuda boso. No, anto esey tabata e intencion di mi persona cu mi a laga traha un tekening fe 2008 pa nos por a ampli'e na un manera pa e ta bon pa cliente y plus pa e piscador. Mi a tende señor Whiteman a bini cu un proposicion pa esaki pa e yuda nan cu algun cos aki bao. Anto ora cu e kende cos un piscador no a acerca mi nan no a bisa Whiteman ta mi tin bezig cu un cos. Anto Whiteman ofresé nan e ta duna nan material pa nan hasié. Ora yega asina leu, niun wende ke bai traha por nada boluntario. Pero si nan a bisa mi persona, den ora ku mi ta malesa, lo mi ta ta mas fásil trobe. Pasobra e ora ei ta Whiteman a duna permit, anto e ora ei lo mi a usa e sèn di e fundashon pa paga e trahadónan ku no kere bai traha boluntariamente pa nan mes. Manera bo mester mira aki tin un kantidat di piska. Esaki no ta tur e piskanan ku a keda kohe awe. Ainda tin boto ku a yega, anto tin diferente. Pero Marco ta bai splika nos mas o menos kiko e problema ta. E mesa ta chikí, e dak ta chikitu. Ban skucha kiko Marco ta konta nos. Awor aki nos ta ripará ku hendenan a bira un tiki mas tantu. No mester un tiki mas espasio, e plus e dak mester bira un tiki mas altu. Pasobra e solo ta kima no aki bou tambe. E solo e ta afecta e piscanan tambe? Sigur no. So ora ora e ta bini pa riba esta aki, despues un rato bo ta haña nan moli moli. Ke men ora ku piscanan bin kantu mester hasi lihe traha mas lihe pa prome ku solo yega. E mester traha mas lihe posibel pasobra si no ta tur ta daño. Kon grandi mas o menos e mesa ki mester bira of e daka ki mester bira pa e piskadónan ku tur e piskadónan ku ta aki ora ku nan yega ku piská kantu? Mas o menos sikiera manera pa sea pa kuatro hende traha pa riba. Asina aki ta bisa dos hende por traha ora no tin lugar pa otro kapta esei no ta no ta haña sinti falta di Espasio. Espasio. Piskadónan na playa di Piskadó aya na Banda Bou ta mustra ku e mesa a bira chikitu i e dak tambe. Solo ta kansa nan, no tin kaminda pa pone piska. Pasobra hopi hende ta pensa ku ta pa ami mi ta pidié, pero mi ta pidié pa e pueblo di Westpunt, pa òf pa e kliente ku bini pa e wòrdu sirbí mas mihor. Manera bo mes ta mira e boto Nela ku e piskadó awoki nan ta praktikamente preparando pa asina nan bai awa. Pero manera bo mes a skucha e piskadónan sigur ta pidi un dak pa gobièrnu por yuda nan ku un dak ku un mesa mas grandi pa ora ku e piskanan yega kantu e kliente piská tur hende por ta trankil bou di un dak muchu mas grandi aki na Playa Piskadó. Kamarógrafo Erwin Scarbay, Aubrey Yanga pa Telenoticia.